Hello everyone, welcome back to my another video. Pini a-video ke adap aphrangsi pangcheng jo. Neli nanglitum aphan arni keso nangpaklangji pu, mane pini ke Sunday, Sunday mati sunny day lo. Ekdom arni keso nangpaklangpo de, apor ke non si baji nerkep et lang he. Seta arni keso duk di ekdom pura 12ta ason lo arni keso ke di, lang-ik tha neli paklang-ikpo de. Jo, pura 12ta ason lo, non si baji nerkep et lang seta. Ekdom arni keso hedi. Mane arni keso thu-ong hedi, hong ta chon un-edet anlo, la-an arni keso hedi. Ne non pe lahai chok thai jat thai lo. Osomar atum ape hedi. Lahai kechok ne do amatsi lahai chok thai lo. Jo, arni keso. Hala patumi arni kangsam limu nangkele ke hode di, hala thoi the thejang krai theklong bhai di. Lasi pini abangke arni keso chibi kok the di, thoi the the nangkele ke abang. Ekdom athe ke-ong he jo. Kilik ta ening arong meme amlo. Jo thoi the the ke-ong lang-ik tha, la ta dolang, la ta do, amehet ta duita ta ke vai-et lo. Ako dolang hup an ta dolang ho. Jangling langlo pusi. Pen lapu ke jo, kikri lo laba pakri de nang ladak ta dolang kikri. Oh, la ta kikri de ya. Jo, thoi the lang tha jo ke-ong jo lang tha. Ihun. Mami jo cucumber ke-ong lang tha, jo. Oh, non jo lang tha, thoi the kevai dam pen nangle-et lo. Ke-ong hedi nang lang tha. Isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep jo. Nerkep do. Anke lake thengbon lo. Ata hem thengbon lo. Dopik an di. Ekdom kevai hedi di, ning arong meme adhok akikri ta dolo hadak nanglitum theklong-iklo mati di. Adhok akikri ta do hadak. Baba, ya cucumber. Cucumber omji ma. Oh, jo lang-ik tha, ekdom thoi the ke-ong hedi jo. Oh, thoi the rampre, jo ke-ong jo kevai ade di ekdom ening arong meme anlo. Thoi the lo, anke lake thengbon lo, thengbon ta jo keding ding jo. Hem thoi the, hem thengbon. Lahai anke hedi fridge along thapbom-etpo. Oh, vo ta hedi nangkikudun lam ta nangpaningje longle. Lahai non ne fridge along thapbom-etpo. Anke mo ani chui hut leppo hedi. Ingsam dop dop lason chopon long hedi ekdom chomepiklo anke. Ina non fridge along thapbom-et la. Dak bi lapo mute ta mo an chuhut leppo. Ingsam doppo. Bojar ni nam te ko ane dor sui la di. Oh, lake 12 baji lo maser dhon ne sa kedang la jo. Pini ke Sunday. Amatsi ekdom class ave jada ave mehdi. Kagorom ong mat hong tot phrong lo. Pirbi lo labang ke. Non apor ke 12 baji lo. Ekdom kephang ok ong hedi. Hem arlo ta do un-edet lo lasi non dak tharve room si do, thengpi room. Dak thengpi room ahem along abang hedi. Dak tomon vangji pial hem an dak si do maro lo. Anke pirbi ta ladak si do jo lake jo. Kephang ok ong lo ekdom arve le nangjang dut dut ta kali pule he. Ke sar duhun non sa lai dangpi jo. Gorom sita sa ke junai mati di. Aning chirduk titi. Mithai, biscuit, anke gakhir sa. Gakhir ke-ong junai pita, gakhir sa. Ante sa junlang. Oh, non anerlo kechui aphan ke hedi pirbi ketun, hanche, hansi tun, hanche, hipi kumbong, anke tara. Chomepikji di, pini pirbi si ketun, anerlo, anke thang ke menthu chutney ke hala bonghom angphar hedi, bonghom angphar si chutney bonai, ekdom bonai thekpiklo lake. Ahot pen bonai thekthedet titi sita, ro nangneplo lahelo. Ahot pen ke bonai thekthelo, ahot pen lang te pachomepikpik. Lasi athengno ke ro nangneplo hedi. Non bang athengno dokoklo jo, dak si nangni dunlun ma he. Ane sa junlang ante. La Pirbi pen Serdihun ke hedi, ne video kelang lok, mane latum aphan ne isi lamchak pi ale he. 1K subscriber ne lelo pulote nangtum aphan itum a video apot lang-oi pi ale hedi phone along he. Laso apotsi latum non kelang lok, jo lake. Dak chebor phrong kelang lok lo. 1K subscriber kepleng arjiding olo hedi. Anke sita mane ki apor avedet lo he kapaklang latum aphan. Lasi non abang ke kelang lok lo latum lang-oi pulo. Arni keso pen hedi. Oh, la nempo karnui pu jo. Kecham tanglo hedi lake. Nempo black sesame seed. Nempo lo. Di. La arnu bomlo jo. Kelang jo di. Arnu bomlo jo. Hip alongsi karnu. Non arnu tang-et lo, arnu tang-et pen dak sodak dak di, la long long nangbilo, long pen lengpum pensi ketokji. Ketok tang-et lo jo, ketok nangliphan nangpaklangkledetlo, non la tep pulo, nempo abang, non ne gute ta bhoyam along thap-etpo. Jongsi nempo ketok teplo, amu avelo pulote hedi, la abisi tok nangnelo, nohole te ladak pen hedi, son ajangthu son nangchon-etpo, papum-etpo. Lasi non ne la ta lo, gute ta non bhoyam along thap-etpo. Non itum hong kebarji pu, mane kejui jui rom rom pule, longhong an ta phe-e kenam pidamji pu, konat tong kelong ini phe-e abang ke. Non phe-e kenam dam pen itum nangle thailo, ekdom along along phe-e kave hedi, Dokmoka ta phe-e ave, Langhin ta phe-e ave, Phuloni along ta phe-e ave, Center along ta phe-e ave, phe-e kelong dam ke konatlo chinilo ma, Bokolia lele chot ar-e hala mill alongsi hedi, hadaksi kelong dam phe-e, amat dui bosta si vanlo he. Phe-e longledetlo longhong aphan kipi aphan hedi, longhong an ave set anlo phe-e. Oh, jo lahelo jo phe-e ke, la dui bosta. La korjang abang kethom kopi alam tong kachethan ichingnik soi soi lo, bai thom ta daksi ingni phrong ma hedi. Pini kejoi han ke lale jo, komolkat a-ok, anke thengbon, bokbok piyaj si ke-up, pini ke Serdihun si ketun, pini ke ne tunte. Oh, pini porda kechok pulo la-an abang ke, la non ne, lahai ne non gute ta thon-etpo, khali vanglo. Along thon-et lang, anke TV serial lang pon parke. Oh, ne ke TV serial kelang ne ning hangpik mati di. Pini ke Sunday, lasi pini ke Nagin pipo, ne non Nagin lang un lang. First porda pethon lang, porda pethon tang-et ke, anke Nagin lang unpo. Ke Khatron Ke Khiladi, lahai langdunji. Nangtum nangli ning dok ma dokde Khatron Ke Khiladi, Nagin, lahai hedi. Tumi ning hangpiklo hem isi ta hedi, ning sarpo kelang. La jut-et si, anparke an ta chorintipo jo, lason aja netum abang ke. Serial kelang hedi ning hangpikpik. Khatron Ke Khiladi, Sunday mati Khatron Ke Khiladi, anke Nagin, lahai kepipo non, anke lasi non lang unpo, non first piji ke Nagin pipo, lasi non lahai pipi ako ne la porda pe-an dak thon lapo. Dente porda pethon lang. Oh, porda pethon ta-etlo, ekdom kagorom thoi pom manlo. Nangpakni dolang, la thon namdetlang. Jo latum TV kelang apangchenglo ke jo. Oh, ne non lahai porda pen ta thontang thailo mati di, lapen itum an ta chotang thailo. Lasi non TV langpo pulo, Khatron Ke Khiladi kipilo. Lasi non kadokave korjang atum an ta hedi TV langpo pulo kadokave ta. Lasi non ne Khatron Ke Khiladi langpo, video ta daksi pajutpo pulo. Khatron Ke Khiladi langdamji, nanglitum lang ma langle ma mo nephan comment along nangthan-iknon de. Jongsi nanglitum neli video kelang nangli ning dok pulo tangte please pen like, comment nangpi-iknon. Lapen jongsi subscribe, jongsi kori lang pulote subscribe kori-ikdetnon. Adhok atum ke unsubscribe kekori ta do. La kopi apotlo ne neli ta chini-ik-edetlo, unsubscribe ta nangkoridet titi. Sita choningri thu-iklo he, neliphan subscribe nangkori-ikvek tha. Lalo, lasi non ne video abang daksi pajutpo pulo. Khatron Ke Khiladi langdamji, TV langdamji. To tangte, bye bye.